Chuteng le, na mithengte ho in, na maicham in tola, na chunga dinga ahung uvin. Pakai tunia hitobang phat eipeh nalai jal un avela, na henga kipa thu seiyin ka thangvah nai. Ka Pa Pathen, tujan hi nangma ka lah uva hung pang kit in lang, na thu ka hin simdoh na diu, ka seidoh na diuva, Pakai nangin ka lungthim sung uva, tujan a na thu ka seidoh diu ho, nangma houlimna nei chan thei uvin, nei thopi uvin tin, ka bonchauva na panpina ngai in, hatchungnung Pakai Jesu min in ka thum u ahi. Amen. Kipa umin, Christmas sung hi, ijeh inem ahile, kum hi thanop nop um kasa in. Tujan hin, jingkah chu kibol tam kibol lou ham chu, kana jah chet lou ni chun, kahe chen. Thil khat hin bol ing kati. Tukah lah a, ipi ham, Kolgam a, eiho khosung, mun chom a na khosa a, chulai Christmas ding kona, ho sese in, khatvei, khutche lamdah tung ding u ti. Mi dan bang, kipa ne. An som jong lhing poi. Som jong lhing lou. Solei dai lou hile. Som jong lhing lou ahi. Som lhing lou ahi. Ahile nidang a chu, hoiya i mu ham ti pa hi. Ti pa chu he mo. Christmas ahi phat le, ko va ko na hung lou ham. Ti ko ham. Ti thei ko um na. Nidang a chu hoiya i sam lama koima cha tou ti lou. Kei ka chala va tou ti le, ka lou mo se su ka bang na. Tuna ko langa dimset, langa dimset. Ai la ko na hung kila doh u bang na. Ai lou hoi hoi a chi u ham ti pa ka ngaito a le lungkham kasa. Tuna ko nin bang. Eima chi kingaito in. Ko kum 2000 le, ahung jong ding 22 ai. Eima touna cheh hi, bit ko le. Chutile, hou lamkai ho ding jong mai ding tin. Chutile, midang dang ahung teng jong le, thanop ding ahi. Hiche langa nat thi pia kitou, den ni ahung lou ka, atau kam atam kati. Nidang chu la khopi khat a kisei ka vet na ahile. In 30, in 20, in 30 la, kho bep seu, va mihem mo hi. Tuhin hung kilom sao sao. Mi hon asei ji uvin, Christian ho hi Christmas Christian jong aum e, ati na. Ahilou le Maljin Christian jong aum e, ati kit u chu. Ahilou le Pathen mi Christian jong aum e, ti ho hi asei ji uvin. Phalbi lai le, goju dai kai a Christian bang a kitam poi. Hi thusei hon asei ji uvin. Hiche ho lah a chu Christmas Christian, ijao kha u le vang chu, amse um ding ahi. Hichun, tua konin, i engbol doh u tin. I houbung hi, vetton thei tah. Ajouvin lamkai pu in jong, khanglaite pachatna ahin peh banga, pachat thei ding, seiphat thei ding in hinkho mang le ahung nom e. Adeh le ho hi center ahi kit uvin. Headquarter pastorate area dinga chu center ahi uvin. Khoneo le ho sanga len um jong le, kiletsahna khat a, kiletsah chu center kahi le, ti khat hi kinei ahi. Hia chu center hina pau jong hen uva, chuteng le, Pathen in tuna achapa chang khat eipeh pau hi, hiche nei ho chun, hiche Pathen houna hi ahohsah ding, Pathen lam agelkhoh ding ahi ti pa hi, tujan a kona thaben ga geldoh u tin, kiengbol cheh dingin houbung mipite ho, tina kahin nei ahi. Tujing khat, jan nilhah chun chapa khat eikipe uve ti isei uvin. Hiche chapa khat eikipe u chu hachang pa kipana ahi, ti tujing khat in ina sei kit uvin. Tujan a hi, hiche chapa khat eikipe u hi, adeh in, hiche chapa hi Juda te lengpa akiti. Juda te lengpa hijongle, tuni in Juda te lengpa keu hilouvin, eiho lengpa jong ahi ti pa hi, tujan a iseidoh nom ahin. Hiche na dinga chun Pathen lekhabu ina simdoh diu ahin. Matthew bung 2, chang 1, chang 2, simdoh utin, chuteng le John bung 1, chang 11 kan sim ding ahi. Matthew bung 2, chang 1, chang 2. Herod lengpa lal laiyin, Judea gam Bethlehem khopia Jesu apeng tan ahile, vevin nisolam a konin ahsi lekhathem ho phabep Jerusalem a ahung un, Juda te lengpa apeng in ahi. Ama chu hoilam ham? Keihon nisolam a ahsi kamu uvin, chibai bol a hung kahiuve, ati ahi. John bung 1, chang 11. Ama ate henga hung ahin, ama aten ana sang pouve. 12 na, ahivangin aman ana sang a, ama mina tahsan chan chu Pathen chate ahi theina dingu thu apetai. Pathen in athu thengtah isimdoh u bonchauva dinga thangvah thei mu diu hen lang. Tujan hin i Bible simnauva kon chun i vetna ahile athupi chu ahsi lekhathem ho Jesu ahung vet akiti in. Tujing khan jong ahsi lekhathem ho phabep athu isei tauvin. Jong avel a iga seidoh nom kit u chu, ahsi lekhathem ho hi lekhasim tam ho chun athusim chedan ahiloule amin ho lim jong chu nana het diu katahsan in. Bible ha simlou ho vang chun ihet lou maithei u ahin. Mithem hon Bible akisun pouvin ahivangin lekhabu dang dang hoa ana seinauva chun ahsi lekhathem ho hi mi thum, athilpeh choi chu mi thil thum ahi jeh chun mi thum hinte atiuvin. Abang khat chun ahile mi li ahiuve. Mi li ahiuvin, mi khat pa hi alhung jou talou ahi tin aseiuvin. Hiche mi thum ho chu amin u chu khat pa hile Gaspar akitin. Ama hi Gaspar kiti pa hi mikang te ahi. Chuteng le akum jong hi kum 20 bou ahi nalai akiti chu. Dih dam, dihlou dam chu kei pon hijongle, lekhabu a kona kisun imudoh dungjui uva isei. Abana chu Melchior akitin, amapa hi mi-eng ahin. Chuteng le, mi-eng chu itobang ham chu kei chu kahe pon, pate hon het bang. Mi-eng ho chu, ole, Korea lang sang ho kahe dem kahe pon. Vannoiya mi-eng um chu kahe pon le, lekhabu a mi-eng akiti a chu kahin sei e. Ama hi kum 40 vel mi bep ahi, akiti kit in. Aban kit a chun Balthasar akiti. Balthasar kiti pa hi kum 60 mi ahin. Kum 20 nang ke to dan ahi. Ama hile black man, mi vom. Black man vang chu gahet thei ding chun Negro ho hung hile kilom ahi. Ipi hile, amaho hi ahung kondoh nau hi Babylon gam a kona hung kondoh ahi ve, akiti. Chuteng le, ginchat dan a mi li ahiuvin, khat akinungle ati pau hi Artaban akiti. Ama hi Persia mi ahi tin, miching mithem ho chun ana sutna ahi. Hiche miching ho, amaho hin, ahsi lekhathem ho hi, i Bible simnauva chun, Herod lengpa lal laiyin Juda gam Bethlehem khopi a Jesu apeng tan ahile, vevin nisolam a kona ahsi lekhathem ho phabep akiti. Phabep ati jeh a chu, phabep kiti hi mi thum, mi li ti ho chu hung hi ding dan ahi. Ahinla Bible a hi mi ijat hi ti kisei lou hi. Tua i gasei ho hi chu mun dang dang lekhabu a imu jeh uva isei u ahin. Bible a vang aumpoi. Chule Bible a hitin akisei a iti kha diu chu kichat um kit ahin na. Bible hi ihet masanga hi inop nop kikhel a kisei ngam a. Ahivang Bible them ho tam cheh cheh ahile Bible thu jong hi kimo seisei ngam talou na. Isimdoh ho, lekhabu a isimdoh ho jong kimo seisei ngam talou ahi. Jongle tujan a isei jong hi thusim bu ho le ahilou le lekhabu dang dang a kimu ho iga seidoh u ahi. Tua Matthew isimna hi i vetna ahile, Matthew hi seijil ho lah a khat ahin. Matthew in Greek, Aramaic style a Greek pao a hiche lekha hi ana sut ahin. AD 85 vel a chu ana sut ahin. Asut lona jeh hi ahile, Jesu hi Juda miten Messiah ahi ti ahetdoh theina diuva, hiche lekha Matthew simnau hi kisut ahi, tin ana sei uvin. Hijeh chun Messiah, hiche Matthew sut kiti jong hi, adeh a Jews ho a dinga kisun, Juda mite ho a dinga kisun ahi. Hiche amaho hin, Juda mite ho hin, Messiah leng hi atahsan lou jeh uva chu atahsan theina diuva kisut ahi tin, hiche mitem ho chun ana sei u ahi. I Bible simnau chun Juda te lengpa akitin. Ahivangin, Juda te lengpa apeng e kiti a Bible a ana kisei pa hi Juda mite hon ana pom lou ahi, ti akimu ahi. Ipi jeh ham tile, Bible anoi lang cheng a suna chang 3 lam chun sim le, Herod lengpa thu hung kisei pai a. Herod lengpa hin hiche thu chu ajah phat in, ama ti Jerusalem mite ti alung ajing in, hiche leng hung peng ding pa hi, tin suhmang dingin, lenga asan lou jeh uva, Messiah hung peng ding, kum tamtah ana kineppi pau chu, hidinga agel lou jeh u jong hithei intin. Hijeh chun ama hi suhmangna ding lungthim angaito uva, Juda mite ho chun, hitia chun tohgon, thilgon ana nei u ahi ti imu uvin ahi. Hijeh chun, tuni hin, Herod lengpa lamkaina a konin, hiche Messiah hung peng hi suhmang ding, ti hi tohgon ahi, ti imu uvin ahi. John khatna bung 11 chu ivetna ahile, ajouva isimnau chun, ama, amate henga hung ahin, ama ate ana sang pouve, ti chu. Ama ate ati hi koi atina ham tia ahile, Jews ho, Juda mite ho a dinga, tunia Juda te lengpa hung peng e kiti hi, ati a chu Jews ho lengpa ahi chu. Hijeh chun John in, ama, ama ate henga hung ahin, ama ate ana sang pouve ati chu. Tuni in, alengpa dinga kum tamtah ana ngah uva, kinem tah a um uva, Messiah hung peng teng le, ama in chamlhat eipeh uva, eihuhdoh diu ahi ti ana kinem u chu. Ahile amaho gel dan a chu, mite khut noiya, ahiloule, ipi ham, Babylon mite ho, ahiloule, Assyria mite ho, ahilou ahile, Rome government khut noiya umna uva kona chu huhdoh dinga, ana tahsa lam hinkho ana kinem jong maithei. Ahinla, hiche leng hung peng hi, hiche lengpa chu ahi tia, a accept lou jeh uva chu amaho hin, ama, amate henga hung ahin, ama ate ana sang pouve. Ama, ama ate ati chu, Pakai Jesu Christa Messiah chu, amaho dinga hung ahin, amahon ana sang pouve, ati chu. Hijeh chun tunin phatechan ngaito le ahi. Bible a kicheh tah a, Juda te lengpa ahi kiti ngal a, ahivanga a Juda mite hon asan lou pau hi, ivetna ahile thil kidang tah ahi. Alengpa dinga hung peng pa hi ana heu hen lang, ana kisan tave leu chun, o, tunia hi, amaho hi hamphatna chang ding ahi. Pakai Jesu Christa ahung masat pen a, lei mihem a hung pen. Eiho dingin naosen khat apengin, chapa khat eikipeuve, ti pa chu, hiche phat laiya jong hi Juda mite hon ana tahsan lou ahi, abul a. Akhatveina Pakai Jesu Christa hung ahi, atahsan lou. Ahin Pakai Jesu Christa chu ahung seilen kit in, leiset a ahung seilen in, ivet na ahile, Jerusalem gam iga vet na ahile, Jerusalem a loupi tah a alut laiya chu, Juda mite ho hin ana pom kit lou chu. Leiset chunga hung ta, Ahung masat a jong pom lou, asat le lai a jong, amaho hin, Juda mite lengpa hilou le, Messiah ahi ti hi, apom tei lou u chu. Jerusalem a alut jong hi, ipi dinga lut ham iti ahile, mihon alengpa u hi hetdoh uva, akisan uva, Jerusalem mite hon akisan theina ding uva, hiche khopi a chu lut u chu. Ama loupina ding le, ama letna ding maimai a galut hilou chu. Mite hon huhhingna nei theina ding uva lut hi chu. Ahung masat pen a jong hi, mite hon ahetdoh uva, Messiah ahi ti het uva, huhhingna nei theina ding uva hung chu. Abana leiset chunga Jerusalem a alut jong chu chutabang ma lut ahi. Ahivangin amahon ana sang pouvin. Hiche phat a chun ama hi, aman Jerusalem mite ho chu akacham in. Akachamna chun hitin asei, Luke bung 19 chang 42 chu vet na le, O he, nangma tah tuni hin lungmonna thu hi kihet tave le chun, tun la nahet louna dinga ki-im ahitai, ati chu. Nahet louna dinga ki-im ahitai. Juda mite ho hi alhangpia, Israel ahilou Juda mite kahi ti ho hin, Jesu Christa hi huhhingpu a kisan jongleu, alhangpia Juda mite ho hin Messiah leng hi ahetdoh thei lou ahitai. Ajeh chu chulai a hi kikacham ahitai. Pakai Jesun akacham chu. Hijeh chun ahet louna diuva ki-im ahitai, ati ahi. Tunin Messiah leng ahi hi ahet chet thei lou ahitai. Aban kit a vet kit na ahile ipi ti tam iti ahile, Pakai Jesu Christa chu aman ho jong hi Juda mite ho mama kit na chu. Alengpa ma lah a chu amahon tha dinga ana gon kit uva. Alengpa agel lou jouva chu aman uva, Pilat anga akai uva, hichea chu ipi asei uvem iti ahile, Pilat anga ahetnau chu ama hi Judate lengpa kahi ati, ati chu. Hijeh chun Pilat in hoisan abolna chu hitia adoh chu, Nangma Judate lengpa nahim, ati. Luke bung 23 chang 3 chu ve leu chun, Nangma Judate lengpa nahim, ati ahile, aman ipi adonbut am, nasei khai, ti chu. Ahina chu, ahin loupi chu. Judate lengpa ahung pen a jong, Judate lengpa pen in ahi, kiti chu. Hijeh chun Judate lengpa hijeh chun Pilat in question ana bol a, ahetnau ama hi Judate lengpa kahi, ati lele in, chua chu ama hi Judate lengpa hilou pipi hin, kaphung kavai u achon u ahitai, keiho eisuboi u ahitai, ati uva, ahet uva chu, nangma Judate lengpa nahim, ati. Henge kahe ti chu. Ahivang chu, cross a khetbehna thei thu hilou pi chu. Hiche chu chonset jong hilou pi, ahina asei chu. Aban kit a chu vet kit na ahile, Joseph koma vantil hung kilah chun, amanu soh intin, chapa khat ahin ding ahi, hintin amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile amatah chun amite achonset uva kona ahung in. Amite achonset uva kona hiche leng Juda lengpa hung pengpa chun amite achonset uva kona ahuhhing ding ahi. Israel miho, Juda miho, tuni hin alengpau chu hiche lai muna hi ahetnauva chun akai kit un, ahile cross le a chun akhenbeh tauvin. Cross a akhenbeh pen uva chu amahon ipi asei uvem? Vo Judate lengpa, atiu chu. A el a abol uva, Judate lengpa nahile nangma kihuhhing in, atiu chu. Nangma kihuhhing in. Ahivangin, amani machan jong adonbut poi. Judate lengpa ahina pa chu, amahon a el el bol hen lang, Judate lengpa hilou dan in bol jongle, ama hi Judate lengpa mong mong ahi ti hi, tunin Bible in kichen tah in asei. Hiche Judate lengpa ahina hi, nikhat teng le hung hi thotho ding ahi. Hiche chu iti hiding ham iti ahile, i Pakai Jesu Christa i kineppiu, Vanlaijol a mithengte puiya hung jou teng chule, phat hahsa kum 7, kum 3 le keh phat nom, kum 3 le keh phat hahsa. Hiche jou tah chule, Pakai Jesu Christa chu amithengte toh, hiche leiset a hi, second coming iti pau. Tua eiho, tahsan chate hon rapture inga pau hi hilouvin, second coming a chu, Pakai Jesu Christa thi teng bol kichoi a, vaihom a, ama hung kumlha ding, leiset Olive mol ahin chotkeh ding ti chu Bible. Hijeh chun Olive mol ahin chotkeh a, Juda mite ho chunga vaihom dinga, kum 1000 lenggam vaihom dinga, hung kumlha ding. Hiche nikho teng chule, tua Juda mite hon atahsan lou vanga, Bible a, ale Juda lengpa apeng tan ahi kiti a, ijeh a le amahon jong Juda mite lengpa asang lou uva, hitia chun anot tha uva, tha um ta a, cross a khaipeh um ta a. Tuni chan geiya Juda te lengpa approve na Bible a um talou chu la. Ahivanga, nikhat teng le, hiche chu approve hung hi tou. Kum 1000 lenggam a Pakai Jesu Christa chu vaihom a hung teng le, Juda nam mite kiti ho jouse ana dam nalai, hiche phat hahsa a chu Juda mite ho gotna um ding. Hiche chu Juda nam mite tamtah thi ding chu. Ahivanga ana hing nalai amo chengse ho chun, amaho chun, Messiah leng chu ahung teng le, o, hiche pa hi em. Juda nam mite hon ikineppi uva Messiah ingahlel pau chu hiche pa hi ahitai, tia abonchauva ahin tahsan ding ahi ti chu. Hijeh chun Juda mite ho jousen ama hi ahin tahsan ding ahitai. Hiche teng chule, Juda mite ho chunga leng vaihom a, kum 1000 vaihom ding chu. Hiche a chu Juda te lengpa apeng in ahi kiti pa hi hung ding ding ta chu. Hijeh chun Bible hi halsa khat cha lou hi jou lou. Juda te lengpa ahi ti amahon sang hi lou le, nikhat teng le alengpau chu tou tou ding. Chuteng tah le Israel mite ho jouse huhhing a um ding ahi, tia Rome a kisei chu, hiche chu Israel mi ho jouse chu alen aneo in aboncha tahsan ding tah jeh a chu amaho huhhing ding ahi. I Bible simnau chun, John i simnau chun, ama amate henga hung ahin, amaten ana sang pouve. Ahivangin ama ana sanga ama tahsan chan chu Pathen chate ahi theina ding thu apetan ahi. Tunin i hamphatnau, ama amate henga hung hijongle, amaten ana san talou jeh uva, ana sanga, ama mina tahsan chan chu Pathen chate ahi theina ding thu apetan ahi. Gentile nam mite ho a dinga jong ana sanga, i Pakai Jesu Christa ana sang jouse chu ama mina tahsan chan chu Pathen chate ahi theina ding thu apetan ahi ti chu Pathen thangvahna ahi. Tunin Juda mite hon alengpa ana sang hijongle, chitin namtin dinga Pathen in Nangma jal a Abraham koma phung namtin phatthei kabol ding ahi ati pa chu. Phung namtin a dinga, i Pakai Jesu Christa Juda te lengpa a hung hijongle, Pathen in vannoi mite ho achonset uva kona huhdoh ding le lhatdoh dinga Pathen ahin sol. Hiche jeh a chu, tunia, mi vom mi kang um talou, ahilou le sol le sol lou um talou, Juda mi Greek mi um talou, Christa tahsan ho jouse dinga Pathen chate ahi theina ding thupeh anei ahitan ahi. Hichun tunin, Chapa khat eikipe uve, tia Isaiah themgao in ana sei chu tunia. Hiche chapa khat eikipe u chu, Juda nam mite ho keu ding lengpa ahipon, eiho lengpa jong ahi ti hi tujan a inop diu kanom ahi. Lengpa umdol chu, lengpa iti teng le, lengpa noiya ho chu lengpa thu thua um ding chu. Lengpa mi nahi na dinga chu, lengpa insunga chu, ama thuneina noiya nakilui lha ngai chu. Achuti lou le, nang thuneina a um got ahile, na lengpa hi thei lou. Hijeh chun leng insunga um jouse chu lengpa thu thu chu. Kun un nati le kun un. Nabohkhum diu tiu nabohkhum u. Nadindoh diu tiu nading u. Nache diu tiu nache. Nalut diu tiu a chu, ana kikhol u ti, kikhol u ti jeng chu. Kei vang i thei le ka ti um lou chu. Lengpa thu thu chu hi jeng chu. Asei sei chu ngai ti ti nai chu. Tunin, sopite ho. Israel mite hon, tunin, amaho lengpa chu ana kisan ta hijongle, Gentile nam mite hon, Pathen, i Pakai Jesu Christa, huhhingpu a kisan theina ding, phat lemchang Pathen in eidoh peh jeh un, Pathen i thangvah u ahi. Hijeh chun tunin kingaito hitin, Christmas eitiu hi Pathen in adoh ding ding jouse, AD 4, AD 5 a hung peng a, AD 33 a chu akichai tai ta, cross a achai ta. Hijeh chun tunia hi, i lengpa uva eihon jong i kipom diu. Juda mite hon apom lou chu amaho themmo chan bou ti kati. Juda mite hon themmo na chan a, tuni chan geiya na Christian hina, vetsung kum 20 kum 30 jong pha ta, kum 5 kum 6 jong hi mai thei, kum 40 kum 50 jong hi mai thei. Ahivang tuni chan geiya, na lengpa a jong kipom lou lai chu. Nangma na thu nahet chet kei ahi. Amaho chun, ahung peng ding ana ja u ahi na. Tunia vang eihon. Apeng tai, ahung in, na atong in, athin, athou kit tai. Ama Pa jeng lang atou tai, hung kit ding ahi. Tia i ngah u chu. Tuni chan geiya i lengpa uva i pom thei lou pau chu. Lungdon um tai. Juda nam mite ho sanga chu, tunia tahsan chai ho, Gentile mite ho hi, khoh jo hi ve ti kan sei lou. Hijeh chun tuni hin, i lengpa diu in kisan taute. Lengpa a jong a sei bang un, lengpa i san teng le, ama thu a um dinga, ki surrender, full surrender na. Boncha kipeh lha ding jong chu. Eima a, thil ngaichat i nei ho, vannoi nopsahna, vannoi deichatna ho jouse hi, apumpi a chu Pakai anga kiluisa a, i chonset u chu, Pakai keng bula luisa a. Hiche ni a kona chu Pakai nang thu thu kahi tai, nang deidei hinkho mang tange, nang thu thu kahi tai, tia kipeh lha pa chu, lengpa a pom le chu. Hijeh chun, masanga chun kei jong, kei thu thu a kahinkho kana mang chu. Ka gollhang lai thu kana sei hon in, upa pu toh. Dimapur la kalhan lai uva, kaneh kadon ho chu kaga ngaito ji chu. Ju le sa kaneh uva. Ahilou le biri cigarette kachem uva. Pan ho kaneh uva. Ahilou le, phatlouna jat chom chom, neh lou ding, don lou ding, lou le ai kaneh uva, hinkho kaman u chu. Ahivanga Pathen lah kahung kisurrender a. O, tuni hin Pakai Jesu Christa hi kahuhhingpu, kalengpa ding kapom tai. Kati nia hiche jouse puma chu, ama ang kabel a, kakisurrender a, aboncha hiche jouse chu, Jesu Christa lah jal a kapai u chu. Aman adei talou jeh a chu hiche ho chu bol talou dinga, O Pakai, nang deilou ho chu ken tunin bol taponge, kati a, o, kaloi ngai tah ho chu, kakivoppi kit na, amaho koma chu kache kit na, ahile kabol kit thei chu. Hijeh a chu amaho jong chu, kang kang a kakilha kang pi a, tua hi kakihet gam talou chu. Kakihou jong kakihou kha talou. Tua hi loi phabep hon ju adon uva, akidon le loi jong tho chu. Kei jong Pathen nahelouvin, Pakai Jesu Christa hi kahuhhingpu in nakisan lou leng, tunia hi, chulai mun a kadin lou ding chu. Pastor jong kahi lou ding, Pastor Malala chu, tua hi, leikha hon eineh gam maithei ta. Kaloinun asei jin, nang vang Pathen nahe hile chun, sonin thi tan nate, atah ba chu. Pathen nakihe lou hile, o, tuni hin, nang masanga kadin lou ding. Pathen nahe lou leng, tunia hi, hichan geiya Pathen phattheibohna kachan lou ding. Ahin, Pathen chu kahuhhingpu ding le, Pakai Jesu Christa chu, kalengpa dinga kahin kisan phat na chu, neh lou ding, don lou ding, bol lou ding, ti ho jouse kadalha a. Tunia kahinkho hi, Pakai Jesu deidan, Pakai Jesu lunglam, ipi ham ti chu kahol a, ama deidan a hinkho kahin man a. Tunia, pastor khat, Pastor hol a noi nung pen hijongle, pastor khat tia min bol thei a, nalah uva, nanghon jong, imacha hi hijongle, pastor khat tia neija bol nau chu, Pathen jal ahi ti kasei doh nom. Hijeh chun tuni in, sopite ho. Juda nam mite, Juda lengpa, ti tapou te kati ahi. Juda te lengpa hin jongle amahon ana sang, ana san lou jeh uva, tua hi akisan kit na diu kum sang lenggam bou hita chu, hiche kah chu mi ijat na thi uva, hiche kah chu mi ijat matha diu ham ngaito tauva, ahamset dan chu, amavang eiho, Gentile nam mite ho tuna i vangphat nau, o, Pakai Jesu Christa chu, tujan a jong nakisan le, nahuhhingpu ding le nalengpa dinga nakisan ahile, nanga dinga tonsot, tonsotna, Pathen toh nachen khom ding. Hijeh chun tunin, i huhhingpu te, i lengpa diuvin, Juda te lengpa ahi tin, seidau hitin, kei lengpa ahi, keima a dinga hung ahi, kei chonsetna doh dinga hung ahi, chapa khat eikipe ve ti hi, kei eikipe hi bouve, Juda nam mite ho te hipoi, ama te ama henga hung ahin, ama te nasang pouve ati banga, tunia eiho jong kisan lou uva ahile, Juda nam mite kihou louva, eiho a dinga jong, eiho a dinga hung pa chu eiho kisan lou diu ahi. Hijeh chun tunin, phatechan kingaito tin, Christmas iman hi mo man man pou te kati chu. Kikhelna khat beh nei ute, tunin jong sopite ho. O, Pakai Jesu Christa hi, lengpa ahung peng ahi, Juda lengpa hijongle tuna kei lengpa dingin kilah lut ding katin, tunin, hiche kabol ho, aphalou ho hi, tunin hiche beh dalhang kate. Ama deidan a hinkho mang tangte, ti thulhuh deijat ham khat, sem thei leng kanu chu. Hijeh chun ken, kana sei kha tan. Christa kahin nei a chu, kaneh kadon ho hi, amasatah a ju le sa ho kangol a, abana chu, imacha hile a kahin gel ho chu, kuva ho, biri ho hi kahin gel chu. Tulai a mi tamtah in kuva, biri, cigarette achep a, chonsetna jong sim lou na. Tulai dei a hi, kani lei bol jong chonsetna sim talou chu. Pastor ho, houlimna ho, kangai a. Pastor ho, asim lou ko tam ta. Han ding hin, muchi hi, tia sei lou ni chu. Ahivangin chu jouse khamna thei kiti ho hi Pathen adei lou chu. Tunin se khamna thei ho, idalhah na diuva chu, tuna Jesu Christa, i huhhingpu le i lengpa diuva kisan. Hijeh chun tunin ken kum thah nikho a chu, Christa kana nei ni a chu, ju le sa ho kangol a, ahivanga chu, kuva ho kana neh chu. Kasei kha tan kum thah nikho a khatvei hi, kum thah hung hi phat chun, tukum vang hi o, keima hi keiya kahi tapon, keima hi Pakai a kahi tan, hia kaneh kadon ho hi, hiche kabol hi, Pakai in adei poi, kuva kaneh neh chu. Hiche kuva kaneh pa hi Pakai in adei poi, hijeh chun tukum a kon, hiche lha a nge ta, kum thah jan a, baro hung chen chen kum ngol ding kati chu. Tuna nangho na chonsetna nasim lou mai. Ahivang hiche ho jong phalou chu. Khamna thei kiti pa. Hiche chu iti kan ngah tam tia ahile. Jan baro hung kin kin a khu ngah ding kati chu. Thil khat hi ngah ding iti teng le. Eipe nom, eilungset ding tam ahi chu na. Ahung tou chu le thong kan bol chu. Tua lengkhomna a kuva lha sai tamtah um na. Dumum mum nang tamtah um chu nu te ho ta te dumum ho chu na po ho chu ka ang gel chu na. Che doh doh le mong ding sa de ma na po chu. Kimu so kya chu sa khao ba mo chu. Pa te ho na ya nang sa ko na. Hiche tabang a chu ken jong. Hiche jan a chu ngol ding kati jan a chu eilungset ding. Yo, ko an tu a, an pe loi nu pi ho jong kit nalai chu. Ka pung ka vel nai sa yo kan ti te. Phalbi lai ta chu, o, phalbi lai ta hung kai kiti chu, chonset chu, na. Phalbi lai a mi kithing thing jeng a, ei ul kai kiti chu. Neh lou ding khat kineh ahi. Hijeh chun, hiche jan a chu, eilungset ding, eingailu ding tam cheh cheh e. Ahile, nivei thumvei hung peu chu ka vet le pung ahin lou cha chu ka chu te. Ba lou. Ngol tai. Anuijat dan chu. Tahsan lou dan chu na. Ka ngol tai kati chu tahsan lou dan. Chu panga du chu na ngol ding chu tahsan lou chu. Ahivang Pathen jal in hiche kum a kon chun, kuva hi, supari jeng lou khu, nidang a chu supari jao ma ho dia, neh thei lai lou jao ve ka. Hiche ho ka neh ji chu. Tua hi supari jeng lou ka khoi ka man lou chu. Hichan gei a chu kathem bol. Hiche chu ipi jeh ham tile, Pakai Jesu Christa kalengpa dinga, kahuhhingpu dinga kakisan tah jeh a chu, aman adeilou ding ho, chonsetna thil ho jouse kanungsun a, ama deidan a hinkho, kalengpa dinga kakipom tah jeh a chu, ama deidan a chu hinkho kaman. Hijeh chun hiche tobang chun, tukum in jong, nute ho, khaini, kuva, biri, cigarette, chep jong namusuh. Naloipa uvin, ahin sahdoh phat le, aman kihal man louva, nalah peh uva, nangho nahal uva, nachep khom u jong machu. Dihlou a. Hi kon khat vang chu nabol chu na. Hichu chu ha bol le, khaini vang chu nakipoh thou chu. Hichu ho bol ho hi tukum hin, jan ham khat, jan khat atam. Conduct pa in ahin sei. Hall sunga ima natoh pou te ati ho chu na. Hiche ho chu ngol leu hen ati chu. Tunia eihon chate ngol dinga idei uva, eihon ibol bol jeng u hi. Kuva kaneh laiya chu kei jong, kachate ho neh ding kadei lou chu. Ahivanga chun, dukan a kiche, Christmas lai le, kuva chopna ding jam khat chu. Ngai chu, ti chu nai lou ni la, kani ja thum le chu, kuva ho, nehna ding ngai le chu. Kipo chu, dukan a kiche. Loinun hin jui kit. Wan se mo. Kipo le chu. Loinun jong kipe. Ichate hung kit, ichate hung kinehsah kit na. Adulou pen hung kit kam sunga, kihet te kit nalai chu. Hepa ipi no ti jong. Sa tin kyo mi lo kit ke la be na. Ibe sanga chu tia, um ai mu ma jong. Ko thei lou a khai jeng chu. Hiche tabang a chu lesson kipe chu na. Hijeh chun eihon, ichate bol dinga idei lou ho jouse jong, tukum a hi ngol ding. Hijeh chun chutile, tunia, chapa khat eikipe uve, tipa, tunia Juda te lengpa tiu hi, eiho lengpa jong ahi ahile, tunia, ipi ham khat beh chu idalhah u ngai. Hijeh chun hiti hin Christmas ahung lhun a, kum thah ahung lhun teng le, hiti hin mang leu hen. Tunia, ibol ho, Pathen deilou ibol ho jouse ijat thei diu ahi ti kaseidoh nom e. Hijeh chun tukum hi eiho lengpa, Juda te lengpa apeng in hilouvin, eiho lengpa apeng in ahi, tin, ilengpa cheh a kisan thei dingin Pathen in athu chomcha isei nau, bonchauva ding Pathen in tauhen. Pathen thu ngaitah, Pakai Jesu Christa chu ihuhhingpau le lengpa kisan te ti thupi ngaitah eiseipiu Pastor pa chu, pa chu sei din, ngai ho jouse, ilungsung cheh